Cong. Jhâ' sakènga Eppa' soghi, apa sè èpènta kakè Eppa'? Jhâ' sakènga kakè soghi, Pa', engko' terro akuliyâ'â, Pa'. Bâh, mè' pas mènta kuliyâ, Cong. Ta' mènta dhunnya bhâi. Enjâ', Pa'. Mon dhunnya lekkas tadâ', kèng mon èlmo, cekka' salanjhângnga. Cong, Sirut. Apa, Pa'? Yâ, ngakan, deh. Yâ, Eppa' ngèbâ nasè' èbungkos, èberri' kalèbunna. Kadhâng orèng nyongkabbhi bhâdhân, ta, yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâdâ apa, Tè? Bun, dinah engko' ghi' molèya, yâ. Lakonè dina'aghiyâ ghâllu. Jhâ' Eddhâm ghi' ta' dâteng. Lagghu' lèbât terrosa. Abâ iyâ, Tè, ta' arapa, Tè. Ta' arapa, ta' masalah. Yâ, Rè. Tè. Aduh. Dâ' remma, Tè, sanèlè, Rè, kana. Arè kèng kalessowan, Rè. Cong, mon bapa'na kakè ta' nyamana abâ', bi' kakè jhâ' bâghi kalowar ngala' terrep. Bapa'na kakè jiyâ kèng kalessowan. Bârâmpa arè la alako nembhuk tang pondasi. Kanèserrè, rabâddhi. Dhâggi' mon ghi' terros ta' nyaman, kabhâr ka engko', bi' engko' èghibâ ka puskesmas, ngèdhing, yâ? Iyâ, Bun. Cong. Dâremma, Pa', kabâdâ'ânna, Pa'? Mau èparèksa, Pa'? Enjâ', engko' ta' arapa, Cong. Eppa' karo kalessowan. Marèn ghâbâ tèdung la nyaman. Cong, kakè ghi' terros akuliyâ, yâ? Mon onto' satèya, engko' ta' terro akuliyâ, Pa'. Engko' karo terro Bapa' sehat. Bâ, engko' la sehat, Cong. Karo parlo istirahat. Arèya la bisa èghibâ ju'-toju'. Yâ, tang bâ'-sabâ' è bâbâna kasor kala', Jeng. Pèssèna sapa rèya, Pa'? Angghuy pèssè jiyâ, Cong. Ghâbây daftar kuliyana kakè. Enjâ', Pa'. Mon pèssè rèya la kardhina kakè, bi' engko' ta' èghâbâyâ biaya kuliyah, tapè èghâbâyâ biayana kakè aobât. Engko' pèssè jiyâ kèng nabung, Cong. Èghâbây kuliyana kakè. Eppa' ta' bisa aberri' pa-apa. Pola kalabân kakè pakuliyah, mèmpèna kakè pas tekka hajhât ghu'-lagghu'. Sakalangkong, Pa', yâ. Iyâ, Cong. Na'-kana'an kenceng, yâ, Tèng? Mon na'-kana'an kenceng, Bun. Akuliyah dâ' emma, can. Engko' ta' tao pakuliyah dimma sè nyaman, Bun. Mangkana engko' entar kakè satengnga mènta pertimbangan. Pola pakuliyah neng Poltera bhâi, Tèng. È dimma jiyâ, Bun? È Sampang kèya, Tèng. Sala kèng polana semma', Poltera jiyâ aropa'aghi Politeknik Madura satu-satunya bân kampussa negeri. Mon untuk pembayaran dâ' emma, Bun? Mon untuk pembayaran tenang, Tèh. Poltera ini sudah menerapkan sistem UKT. UKT kowa uang kuliah tunggal. Dhâddhi kakè la ta' osa repot mèkkèr SPP, uang gedung, uang semester. Semuanya satu kali bayar di awal semester. Bân mon bisa dhâggi' sèrut ana'na kakè jârèya pangala' jalur beasiswa. Kan Poltera padâ mokka' jalur beasiswa, Tèh. Bâdâ KIPK, bâdâ jalur beasiswa daerah juga, bân jalur-jalur beasiswa sè laèn. Dhâggi' bi' engko' èbhântowa. Iyâ, Bun. Engko' mènta tolong, Bun. Sala engko' ta' ngartè urusan nga' jiyâ. Iyâ, Tèh. Tenang. Ghân engko' ngèdhing ana'na kakè semangat bân kenceng kuliyah bhâi, engko' la senneng, Tèh. Ma' lèrèng morlèkè ta' budhu kabbhi. Iyâ, Bun. Sakalangkong. Iyâ, lagghu' sèrut soro dâ' enna', yâ. Bi' engko' yâ jâgâ ka Poltera untuk nyarè informasi. Oh, iyâ, Bun. Sakalangkong. Dinah, Bun, ghi' molè ghâllu, Bun. Iyâ, Tèh, iyâ, Tèh. Roko'an. Oh, iyâ, Bun. Arèya, Cong, Poltera sè maksud engko', Cong. Ma' cè' pernana, Bun. Terros dâ' remma? Iyâ perna cè' rèng arèya kampus bânnè kandhângnga ajâm. Kèng tako' ruwet, Bun. Ma' ruwet, dâ, Cong. Mangkana kakè bi' engko' èghibâ dâ' enna' rèya kèng malè nya-tanya dâ' remma carana maso' Poltera. Iyâ mon karo kèng èabâs ta' ètanya'aghi, ta' kèra tao. Jiyâ penting informasi. Mayu. Permisi. Iya, Pak. Ada yang bisa kami bantu, Pak? Kalau mau ketemu sama bagian BAAK di mana, Mbak, ya? Iya, Pak. Sudah ada janji, Pak? Belum ada. Cuma mau nanya-nanya seputar penerimaan mahasiswa baru. Iya, Pak. Bisa isi buku tamu dulu, Pak. Oke. Silakan, Pak. Terima kasih, Pak. Silakan tunggu di ruangan tunggu ya, Pak. Oke, makasih, Mbak. Iya, Pak. Sama-sama. Sampèyan? Ghi. Bâdâ kaparlowan ponapa? Anu, Pak, pola bâdâ brosur penerimaan mahasiswa baru terro mondhut, yâ. Oh, èngghi bâdâ. Pasèra sè kuliah, Pak? Nèka. Oh. Mondhudhâ prodi napa, Mas? È kanto bâdâ saponapa prodi, Pak? È kanto bâdâ empa'. Bâdâ teknik listrik industri, bâdâ teknik mesin alat berat, bâdâ teknik bangunan kapal, dan D3 keperawatan. Ngala' sè dimma, Cong? Teknik bangunan kapal, Bun. Oh. Ma' pa' ngala' teknik bangunan kapal, kakè. Jhâ' rèng morlèkè tadâ' tasè. Mon pas ghu'-agghu' kakè bisa aghâbây kapal, èparkirâ dimma? Ngala' kaperawatan bhâi, pèndhâ' prospek lebbi ghântheng. Tenang, Pak. Salah satu keuntungan kuliah di Poltera, Poltera nèka sudah bekerja sama dengan DUDI, dunia usaha, dunia industri. Berarti lulus kuliah langsung alako? Insya Allah, Pak. Lu, mon masalah fasilitas dâ' remma neng Poltera? Fasilitas è kanto lengkap, Pak. Ruangan kelas ber-AC, ada 20 bengkel dan laboratorium, modul dan alat prakteknya baru dan terupdate. Internet zone è kanto free wifi. Kemudian ada organisasi kemahasiswaannya dan ada banyak fasilitas-fasilitas yang lain. Dâ' remma, Cong?